Dados. Tuh, kéné bo jani né. Long jenengé kéné pun, pun. Né bo cang sing percaya. Ida Dayu Datu né kang pemakejang kesaktian ilmu né kéné né kéto, kenyataané bo di luar ekspektasi ja. Mana ada bén né luwih kan bén pengkenang. Sing madaya, kéto kalem jelema-jelema to. Kadén nak sing sakti poloné Kusuma Sari. Jani kéné ja san. Ngudiang né bakat sangetang paling melah matur ring ka Ida Du. Tolong jangan. Tumbén, tumbén dadi pecundang. Inan léak kan kok kéné dadi pecundang. Mimih, mimih Déwa Ratu. Oh. Yo, i klinyar né. Hah? Yang, Bon. Adi badeng kéné dadi muun dadi puun kéné. Anu, tur maning masebeng lén. Tagang godoh makeplok komporné. Adi bang makeplok. Tagang godoh ijo. Aja. Nah, kéné udah tadi bisa kéné. Niki pun sangkaning pasuécan Ratu pangicén titiang pangléakan sakti. Lu kadang suba magenah suba pragat. Magenah kenyataannya sing ada artiné pekakas tuh. Héi. Apa iki? Ah, atur, Ros. Melu ngandayu datu agon mantu. Wah. Adi cara, adi cara terus ada granong tuh, Di. Nekén. Oi, oi, ini orang si granong. Oh. Jag makesiab. Tur maning nada aksara, jag makeplis teka tangkil. Tan ngecét malu. Nah, kéngkén né uneké? Kantun singgih Dayu éling ring titiang. Ngudiang sing. Rekadan gedé sesai-sai mai. Kantun éling. Pasti pada mai ngudiang, ya né ngudiang, ya né. Yén sing ada alé sing mungkin teka. Ah. Pasti ada anu kén atu né. Ada anu kén atu apa? Pasti. Ah, pasti anu atu kéné. Yar. Anu kéngkén. Pasti anu atu né ya. Héi. Biang suba lingsir, sing mampu, sing ngudiang, sing dang ngudiang. Nawang, puber makere bangka, teka kan. Ceg wanen-wanen saja daging nem segat bola. Dan, tentu. Hah? Ampunang to. Nyanan yén nak suba lakar ngraos serius. Énten. Sing dadi beneng ngawag-ngawag mamunyi. Ngawag. Nggih, nggih, nggih. Nén karuan pesun pengklengan pecet bol. Aduh. Aduh. Dadi to pecet to boleh né mara dadi. Adi, adi. Ayo dong. Kemudian. Bol. Eh. Dot. Pidaging nawang titiang Ratu Dayu. Wénten yukti pinunas titiang ring ajeng Palungguh. Niki ngindikin pianak titiang. Kéngkén, kéngkén pianaké kéngkén gelem. Hah? Pianak titiang I Wayan Buyar. Kéngkén I Wayan Buyar, kéngkén. Kebesbes ban macan ketundung antuk. Bebes macan mai ngelapor. Kadén nong kelak menteri kehutanan kadén nong mai dini. Mai ngelapor bebes macan, kamu nak laku ngelapor, lo mai laku ngelapor. Eh! Yén orang ci bareng mai. Bareng mai gitu, ngaé-ngaé. Maksudnya tuh. Makanya tapi apa cara kaca tunas? Ah, mesti ngelus baju jalan dulu. Udah puan kan, tapi tangkal tunas jero mekel mriki. Mangkin titiang nunas ring Singgih Dayu. Apa ketunas? Mangda lunga mrika ka Gunung Kawi. Ih, gedé gaéné né. Berat sajan gaéné né ka Gunung Kawi. Nah. Dobel, dobel, honoré dobel. Sampunang sumandang saya. Akuda makayun jinah. Sira I Gedé Genampal, inan sugih di Karang Buncing. Durus. Yén kéné asané bé gedé né. Bé napi? Alfa ada bakto tuh. Apa? Alfa ada bakto. Oh. Kan liu nu idang meli bensin. Oh, gitu. Nyanan tiang nunas ada riken. Ada, Kak. Iya, di ajeng Ida, Bapak kan orang liu. Nyai nak nawar itu. Tiang man persentase. Oh, bensinnya jing, wah, enak. Siap, siap. Gedé. Milu sek, milu sek. Aduh, jagres tuh. Ah. Niki sira niki ya. Iya, Ratu. Dayu Datu né. Dayu Datu né. Hah? Kéngkén, nengéng matan ciné. Ah, ini kata ada tuh. Oh, né madan Dayu Datu. Di, aduh, kan. Ah, gitu kan, Nang. Ah. Cara macan ombong. Mangkin kadi punika pinunas titiang ring Singgih Dayu. Sapunapi? Titiang wantah sisian Singgih Dayu. Kadi mangkin nunas ring Singgih Dayu. Durus-durus kayunan. Ah. Ya nunas dong suba nunas. Nih, murid baja murid. Ya nawang nih, gedéné inan paikné san sami loto. Ah, ya cara saya di abengé. Sugih orang mah sugih. Boleh ben di abengé, ben isi sunga, kéwang alih, macan bakat bangka rasa. Nyadang milu. Eh, sajan siapa? Boman komisi. Sop aja kerja sama. Baru. Nah, sing percaya tekén kesugihan Karang Buncingé. Nyén Karang Buncing? Nyén. Nah, coba. Ah. Eh, menapa berangkat? Yén ning biang nak suba nawang, inan sugihé. Ya. Inan demité. Ada. Oh. Sugih. Kuda bani lakar mayah nih. Nah. Ah, kuda bani lakar mayah. Harus metangtang. Hah? Yén sing tantang cara jani nang gumi merdeka. Merdeka. Hah. Nggak usah, mekele, udah kurang lah. Oh, halo. Janji, pasang janji palsu. Singgih Dayu sida nikang, kuda minab. Sekan. Nggih. Jani sih kata DP, lu tagih DP. Dong ngalih DP. Man, bisa sing bayah, ha? Lunasang. Ah. Lunasang. Oh, ada uang, ada barang. Ah. Nah. 2 tali ringgit nanggu perak. Ya, ya, ya. Sing. Ayo, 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 ayo. Sing. Aduh. Caro dong, bangga gitu. Imang pandesan banjar, siapa yang iban cainé? 2 tali. 2 tali ringgit nanggu satak. Ringgit. Perak. Oh, perak. Oh, engkén. Mas, ben gelontongan. 900, oh, kan, oh. Oh, bener, kan? Nak metawan, eh? Oh, metawan. Badak. Tuh orang ibané sugih. Makanya Wayan, makanya pacang prama bela. Sing gedénya. Mangkin sampun aku pengarsané. Ah. Puniki Dayu Datu jak dagingin. Demi sentana napi artiné? Aduh. Ngelah pianak né ketohin jani. Ya bucun témbok atuh ten kepéh. Hah? Napi artiné mau? Dia mesti metawan. Anan Pertamina ni gadi gatsu tu adep sih in kuangan. Nyén lah. Nyén kadé. Hah? Yén kadi punika baos palungguh Dayu, nggih. Sumanggup titiang kadi mangkin. Oh. Deal, deal. Nggih. Deal. Deal. Pang kéné ngelah bos mara ya. Mara. Kékéh beneng ai pekakas ngapa sing mana né beda beda tiban wayah. Oh ya, man giliran, man do man nyi. Nang ya. Ah, nggih tenang kan. Eh, anu bakale. Sing man komisi. Oh, boleh kedel nih. Bedini ngedel. Hei. Deh. Iya. Né jani lautang. Mawali mulih. Antosang dinané petengé jani jeg teka ada nala mulih. Aku udah kena hai, Slay. Nyadia. Eh, oh. Kén kanti. Eh, apa kena pun api mangkin? Luane wénten sampun sumeken. Lah, orang kapen panak Wayan Buyar antosa. Nggih, napi malih? Ngolah tang mulih. Yén kari muka titiang lungguh. Ya, mangkin, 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 mangkin. Sampun deal sing ada transaksi ka transfer apa kéngkén né? Wéh, né, né, né. Petruk ke ngabo jang. Bener, awas, kalau sing teka ban bapa presiden nyén. Adi mau bapa kamu? Hah? Betul. Mau bapa ulian nyén tu. Eh, menep ragané nanang né, né, cang ajak ngigel gitu. Eh, anu, ajiné, ajiné tu. Sing dawak bapa né. Kalau sing teka ban bapa presiden. Jak laporan. Oh, dah bukti alih. Nah. Udah sidang. Berapa bakal? Lan. Eh, nikah makin. Tiang lungsur pamit. Udah. Jangan percaya. Mun, mun ya. Kali nang apa nang ngebin deh, nang ngebin. Nah. Nah, halo. Ya. Linyar? Ya. Linyar. Apa sing man? Man, tenang kan, Nyi? Jadi boleh. Sekan. Man harus man. Kocok ngayah setengah, setengah. Setengah. Ah. Eh, ya. Né jani biang matakon kapining klinyar. Né ngawinang kekéné. Tantipun. Muani Né kéngkén, apa né ngranayang? Apa kalih gaéné to? Yang pokokné bekalah. Sing madaya kén I Kusuma Sari ngelah kesaktian kéto. Kusuma Sari. I Kusuma Sari malah mimih Déwa Ratu. Ajan bonak jelema bregideg kéto. Dong pocong ngelah ngemang ilmu. Ngelah sisiané paling sayang. Pada ngelawan I Kusuma Sari sing prasida ban nyai. Sing nyidang. Lek ati. Sing lek atiné, ha? Sing jengah atiné. Hah? Apa bedik lagi, oh, boy, cén atu? Apa ketagih suba, Mbak? Yang kan? Batang ngelawan lemo bering. Ten nyidang? Majalan kadi rasa sing nyidang ya I Kusuma Sari. Nika sampun tenaop sanget. Awak gedé mendrem iku kéné. Ban gedé. Sing nyidang nglawan lemo muka kéto. Hah? Sing lek atiné. Sing jengah tengahé. Hah? Né. Yang berdua memang bangga. Baik. Nung gedé bayuné. Gedé bayu kalau banyak pungkat ditu. Woi. Ampun. Pun puput atu mabasa. Coba. Jengah, pun. Jengah, yén ten atu tedun mula nyuriané namung jakti. Yén ten ampun ganti baos atu. Jakti titiang mula sisian atu sané paling andel. Paling sakti. Napi suécan atu keplong atu nang titiang. Bener? Kan kepengangé, kan kemas-masang mulai-mulai titiang nomor satu. Tawang ja mah kéto. Ampun, ampun tunas titiang. Né wénten atu uning ten. Éngkén? Kadén atu terus-terus I Kusuma Sari to dadi jelema lul belong. Hah? Lagu té nak berang nya. Kadén atu ipun tan melajah. Padahal nak pengléak atu tan ma-update niki. Hah? Pentium kuda né otak atu né. Hah? Otak tiang sebeng gedé-gedé kéné nah. Do gedé, gedé. Yén ten atu percaya, iki suryané kanti sepuh muan tiangé. Kanti pun kéné. Kena ilmu dalam ya. Dong uliané Kumo Sari. Kadén atu ipun belog mangkin cara bidan. Yén ten atu percaya, coba. Yén ten percaya. Jag atu kemo mo. Mrika. Jajan pun mrika atu, mrika. Kadén atu pun api. Kadén atu, kadén atu jag belog senaé. Dadiné ya berdua ya. Luwih kapan nak mau tamu? Oké tuh. Mumpung mangkin Ratu. Jakti-jakti ké puniki. Nginanin riki. Nah, terusan titiang dot mangkin uning. Waluyané nangtangin, nangtangin kaya Ratu puniki. Linyar, linyar. Titiang. Yén saja mula kéto, atur nyainé kapining biang. Nggih. Jengah saja biang. Titiang. Né jani dot muktiang. Inggih. Kéwala kéné. Nggih. Yatna, yatna. Ngoyong nyi jumah. Bo. Nggih. Titiang. Biang lakar ngalih lemoné madan. Oh, ngeraga niki. Oh, pereragan. Mau léak, mau tamu niki. Janten. Pemberatan. Bani. Nggih. Yadiastun waké madéwék lo. Nggih. Terus, dini. Yén mangkin nyujur Gunung Kawiné mrika Ratu lunga. Sapunapi antuk Ratu? Muktiang kawisésan Ratuné. Lautang. Nggih. Yén saya purun pereragan istirahat. Mana? Nggih, nggih. Hei! Cai Dukuh Suladri. Sing madaya saja waké. Cai ngelah pianak buka I Kusuma Sari. Duang tur maning pradnyan saja pianak cainé. Kéwala waké tondén. Tondén. Liatin wakéné. Mapan waké jengah. Ngelah siksa buka ia I Klinyar. Kanti puun muan iané. Kekalahang ban pianak jani buka I Kusuma Sari. Né jani waké teka mai. Hah. Mula nyadia nangtangin pagodan jani. Idep kalawaning mati. Waké nyadia. Kénkén, ngudiang nengil, angsek tangkahé. Yatna, yatna, Guru. Wénten napi niki? Makawinan Dayu nglebonin kekubun titiangé driki ring Gunung Kawi. Mabaos sarwa bangeran, nak wénten napi? Sing dingeh uling tuni. Bongol, ci, bongol. Kadén tekan wakéné mai. Mula dot nangtang kesaktian cai. Mapan waké ningeh, tur maning mapan waké nawang. Kénkén kadi raksa saktin cainé. Né jani Dayu Datu mai teka lakar mabéla, lakar nglawan pagodan cainé. Wah. Né Dayu teka mai mamongol. Ngidem. Lakar nagih ngepek kepatihan ia I Dukuh. Benar. Nah, lautang. Amungkin Dayu Datu ngelah kebisan. Amungkin bebuntilan Gusti Ayuné. Lautang. Salah! Guru! Aduh, éngkén, Guru. Arang musuh bu nyerendeng, serandang serendeng. Kaling ke bang ané gedénan, to mara kecil, cenik, to cenik. Mirip yén kéné, Dayu. Pas gedé mirip upah éné tampénin Dayu. Mawinan mamongol teka mai ngepet kepatihan I Dukuh Cilada. Ada bin. Mapan waké suba marasa kapin déwék wakéné. To makana waké mai pendidian. Mapan waké anel. Nah, yén kéto ya boros Dayuné. Nah, antosen. Guru, yatna, yatna pisan. Nyai Dayu Datu. Wah. Antek-anteké nengeng matan mlotot di matané. Nah, mula, né mula jadmanané gumanti bakti tekéning guron waké. Oh, Nyai matindih. Tindih waké, yadiastun waké mati, waké masadia, masadia tekéning guron. Nah, yén suba kéto petan Nyai ni lautang. Om Aji Srengéngé. Om Aji Sulamang Geni. Iki Dukuh Silada. Aminda wan-wan. Eh, Madé. Bapa. Nang mriki, Bapa. Mémé nang mriki dumun. Bapa, sané wau dingeh tiang. Dados kadi mabiayutan iriki wénten napi, Bapa? Mula abahné ya I Dayu Datu teka mai. Nglebonin Gunung Kawi nagih ngepet kepatihan. Dados né Dayu Datu mriki nglebokin. Nglebon. Mapi-mapi. Mélanin to réncang yané, sisian yané. Né, né talahang cening ditu di Pancoran. Saja Bapa, dugas ento, né Beli Madé Mudita kareremeh ban sisian Ida Dayu Datu. Mangkin titiang nyelag atur amatya, lingsir, jero lingsir. Dayu Datu sampun makaon saking mriki. Sampun melentak, mental, nah. Tiang mapamit jebos. Jaga ngrereh mangkin léak, tiang jebos pamit. Ada dong, raos niki. Ya. Ané kapin dat, bapa ngidih kapin cening Mudita, yawat cening ka Singosari. Tiang bapa. Né cening lakar pragatang bapa di upakara pangantén di Gunung Kawi, suud kakéto, mlipetang cening ka Memeling. Ling. Tutugang yasan ka bapan ceningé, sambung itungané kaping désa pakraman désa adat di Memeling. Inggih bapa. Yén kéto ya tetujon bapané, bakal nyangkepang tiang ngajak I Beli Madé Mudita. Né mula misan tiang, jatu karman tiang. Tiang mula sing bakal nulakang bapa. Tiang mula nresnain I Beli Madé Mudita. Demen pesan kena tiangé ningehang. Né mangkin indik bebantenan upacara banggiang di tiang. Tiang sareng kalih. Oh, gitu. Nah, yén suba gitu, lah, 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 mai. Ngiring, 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 ngiring. Nggih, nggih. Ngiring, lho. Ngiring, Bapa. Beli Madé jalan. Baik, Bapak Ibu hadirin undangan dan para pecinta seni yang berbahagia, demikianlah penampilan dari drama gong yang sudah dipersembahkan oleh seniman-seniman kita yang sangat luar biasa. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk seluruh seniman drama gong lawas yang sudah menampilkan penampilannya yang terbaik pada malam hari ini. Dan selanjutnya kami mohon untuk seluruh pemain drama gong, begitu juga sekaa gong untuk berkenan melakukan sesi foto bersama. Dan kami mengundang Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali atau beliau yang mewakili untuk berkenan untuk berfoto bersama. Dan dari penglingsir Puri Petak dan Puri Pejeng mohon berkenan untuk berfoto bersama dengan seluruh pemain drama gong pada malam hari ini. Dan mungkin kami persilahkan kepada seluruh penabuh untuk bisa bergabung untuk melakukan sesi foto bersama dan silakan mengambil posisi duduk di depan para penari.